Kapau ʻe tau fili ʻa Sione mo Lōpeti mo Saia, ko hai ʻia nautolu ʻoku sai? Talavou, pea toe ngāue lelei. Heiʻilo koe, ka ʻoku ou fili ʻa Lōpeti. Fakamālō ki he faifekau he faingamālie kuo ne hanga foaki maʻaku ke u fakafofongaʻi ai ʻa e malanga ʻo e pongipongi ni ki he meʻa fakaʻeiki ʻo Lōpeti. Naʻe tangata naʻa ne mau fakatau mo au ki falelotu ʻe Lai. Naʻa ne hanga ʻo totongi fakaʻosi e falelotu. Pea fai leva hono fakalelei, ke fai hono fakatapui e falelotu ko eni. Ko Semisi Moala ko eni ʻoku tataki ʻa e polokalama e pongipongi ni. Ko ia naʻe ko e ʻeletā taki ʻa e siasi. Pea ko ia pē naʻe taki he kōmiti langa ʻa e siasi. Pea ʻi hono fakalelei ko ē siasi ke funga stage, pea ke tuʻu ai mo e vai papi. Hanga ʻe Semisi ʻo ʻoange ʻa Lōpeti ʻo tokoni he ngāue fakalelei ko eni mo e funga stage. Naʻe ʻikai ke nau fehuʻi mai kia au pe ko e hā haʻaku fakakaukau ke tuʻu ko eni ʻa e vai papi ʻi funga stage. Pea ʻohovale heʻeku haʻu, mei ʻosi e ngāue, ʻosi tuʻu ʻa e vai papi mei he stage, pea kuo ʻosi tuʻu pea mo hono fokotuʻutuʻu, pea mo e fakatātā. Tau ʻeke ange ko hai naʻa ne ʻave tae, ko Lōpeti. Ko Lōpeti naʻa ne hanga ʻo fai e faʻufaʻu ko eni. Pea ne tuku e foʻi design vai papi, pea mo hono ʻū ngaahi pou fakaʻofoʻofa. Pea u ʻeke ange ki ai, Lōpeti, naʻa ke maʻu mei fē? Koeʻuhi ʻi loto naʻe tuʻu ai e kolosi. Kolosi ʻo Sīsū ʻi loto, ko e ʻuhinga eni he background ʻo e stage ko ē, hangē pē ko eni ʻi mui hē ʻo e siasi, kae tuʻu e vai papi, hanga ki ai. Pea ʻoku ʻikai ke lava ke na loto ke huluʻi ke mou meʻa ki ai. Ka ko e tui ʻa Lōpeti. Pea ko e meʻa naʻa ku pehē kapau te mou fili he toko tolu ko eni te u fili ʻa Lōpeti. Pea ʻoku ou fie lave pē ki he tui ʻa Lōpeti he pongipongi ni. Kuo mou fanongo pē ki he ngaahi fakamoʻoni ki he moʻui ʻa Lōpeti, ka ʻoku ou fie lave ki heʻene tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Koeʻuhi ko e tangata tau sio pē ʻi tuʻa. Ko e ʻOtua pē ʻoku sio ʻi loto. ʻOku ou kole pē ke hūfanga he fakatapu. Tala malu e fonua mo e lotu, tapu pea mo e Konisela Tonga ʻAmelika, ne meʻa heni. Pea ki he faifekau, mo e kau faifekau, kae ʻatā pē moʻoku ʻa e faingamālie ko eni. Ke fai ha, ʻoku ou ʻilo ko e taimi ʻoku nounou, kuo mei ʻosi. Ka ko e tama malanga lōloa au. Kuo ʻosi mālōlō mei he ngāue retire. Ka ʻoku ʻikai ke u retire au mei he ngāue fakafaifekau maʻa e ʻEiki, ʻoku toki retire pē heʻeku mate. Retire pē mei he siasi, ke nau puleʻi mai au. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku ou lau ai ko e faingamālie ʻo e pongipongi ni, ke u lea ai mei he folofola ʻa e ʻEiki ʻo felāveʻi pea mo e tui ʻa Lōpeti. Ke tau lotu, Laumālie hāʻele mai. Pea ke tāpuakiʻi ho folofola mo ho kakai, mo e fāmili. ʻI he pongipongi ni, ʻi heʻemau fanongo ki ho leʻo mei hoʻo folofola. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Naʻe ʻi ai e lotu ʻa e palōfita, taha e kau palōfita. ʻIa Nōmipa vahe 23 veesi 10, ko ʻene lotu eni. Ka u ka mate, pea u mate māʻoniʻoni, pea ko hoku ikuʻanga, ke tatau pea mo e ikuʻanga ʻo e māʻoniʻoni. If I die, let me die the death of a righteous, and let my end will be like theirs. Ko e lotu ʻa e palōfita, kapau ka mate, tuku ke mate māʻoniʻoni. Pea ko hoku ikuʻanga, tuku ke u iku māʻoniʻoni, tatau mo e māʻoniʻoni. Kehekehe ongo meʻa ʻe ua. ʻA e mate pea mo e ikuʻanga. Ko e mate ko e ʻosi ʻa e moʻui. Ko e ikuʻanga ia, ko e ola ia fakamaau ʻa e ʻOtua ki hoʻo moʻui, pea mo ʻeku moʻui. Pea ʻoku mahuʻinga e lotu ʻa e palōfita ko eni. He koeʻuhi ko e hā, ke mate māʻoniʻoni pea iku he fakamaau ʻa e ʻOtua ke ne maʻu ʻa hēvani. ʻOku totonu ke lotu ʻaki ia he Kalisitiane kotoa pē. Ka ko e palōfita eni mei he heu, he koloa māmani, ko Pēlami ko ʻene lotu ko eni. Ke lotu ke mate. ʻE anga fēfē, ʻi heʻetau fakakaukau faka-Tonga, ko e ka mate ha taha, ko e ʻuluaki fehuʻi pē, naʻe anga fēfē, ko e hā hono ʻuhinga, ko e hā e tupuʻanga, ko e mahaki. Pea kapau ko e melea pea kahe ʻa e ika, mate malaʻia, naʻe mate fēfē, naʻe vale lau pe naʻe mate fiemālie, vale lau, mate malaʻia. Tau hanga leva ʻo fakamaauʻi e mate ʻa e tokotaha mei he founga ʻoku mate ai. Kapau ko e mate fakamamahi, ko e mate malaʻia. Kau Kalisitiane fāmili, lau miliona ʻo e kakai, mate fakamamahi. Mate kai ʻaki e fanga manu fekai. Mate tuʻua, mate fakamelemo, mate toho. Ko ʻete lau ko ē ki he hisitōlia ʻa e kau Kalisitiane, tangi pē hoku loto ʻoku ʻilo, vaivai ʻeku tui, kapau ʻe pehē, fuoloa ʻeku holomui. Mate fakamamahi. Paula, tuʻusi e ʻulu. Sione Papitaiso, tuʻusi e ʻulu. ʻE mate malaʻia, ʻikai. ʻOku ʻikai ko e founga ʻoku ke mate ai, ʻoku te hanga ʻo tisaiti hoʻo monūʻia. Ka ko e founga ko ē naʻa ke moʻui ʻaki kimuʻa ke ke mate. Ko e founga ia ʻoku tisaiti ai koe pea mo au. Pe ʻoku ta mate monūʻia, pe ʻoku ta mate malaʻia. Ko Sīsū eni. ʻI Sione vahe 6 veesi 40, ko e fekauʻi au heʻeku Tamai. Pea ko ia kotoa pē ʻe tui kiate au, te u foaki ki ai e moʻui taʻengata, pea te u fokotuʻu ia he ʻaho fakamui. Fanongo lelei ki he veesi. ʻOku haʻu fakataha ʻa e talaʻofa e moʻui taʻengata he tui kia Sīsū Kalaisi, pea mo e fokotuʻu he ʻaho fakamui. Ko Sīsū ʻe tuʻo tolu he vahe ko eni, ʻa e hanga ʻe Sīsū ʻo repeat e fakakaukau ko eni. Ke fakamahino mai e mahuʻinga. Pea tā koā ko e mate māʻoniʻoni, ʻoku felāveʻi mahuʻinga ia, pea mo hoʻo tui mo ʻeku tui kia Sīsū Kalaisi. Hepelū vahe 13, veesi 13. Ko e feilaulau ʻa Sīsū Kalaisi, ko hono taʻataʻa ʻoku ne fakamāʻoniʻoniʻi e angahala. Mahuʻinga e kolosi, tā e lōpete kolosi. Ke tuʻu, meimei tuʻo taha e uike. Talaange ʻe Sione naʻa nofo mo Lōpeti Falemahaki. ʻO ma FaceTime mo lotu. ʻO lau pē ngaahi veesi mei he folofola, ngaahi talaʻofa ʻa e ʻOtua. Kae tuʻu heʻeku fakakaukau, ʻa e fakakaukau ʻa Lōpeti, naʻa ne tuʻu he falelotu ʻo e Siasi ʻAhofitu Tonga ʻo ʻElai. Fakamanatu ia Lōpeti. ʻA e kolosi. ʻA e kolosi. He koeʻuhi, talamai ko eni ʻoku haʻu mei ai ʻa e fakamoʻui ʻa e ʻOtua. Lōpeti work on a stage of our church. Atona, a Adventist businessman, paid our church off. And we remodeled the church for dedication. And our head elder, who's leading up here, James Moala, is the leader of our building committee. One day I came to the church, I saw Lopeti there. ʻO Because Semisi is a cousin for Lopeti. Ask Lopeti to come and help. And I was surprised. On the stage of the church, before the baptismal font, the design and the poster stand in front is Lopeti idea. And right in the middle is the cross. It hit me as a pastor that Lopeti had this. It shows me what in Lopeti's heart. And I say, Lopeti, thank you. Thank you. And as Sione opened up the phone and we telephone, Facebook with him, I quote the verses, promises of the Bible, and pray with Lopeti. It's almost one day a week when Sione was over. I read the promises to Lopeti. Lopeti was brought up in the Seventh-day Adventist. He went to school. His friend here witnessed for being, and many of you. Yes, Lopeti have some weakness. But I say, Lopeti, the forgiveness of God, the God you have believed and brought up, He died on the cross for you. He said He took our sins and threw it to the depth of the ocean. As far as the east is the north, we will take our sin. Psalm 103, verses 13 and 14. And He said, "When I forgive, I forgot. I remember no more." Only I still remember when someone do bad things to us. And even how long it is, we still dive into the depth of the sea and blot it up and throw it in their faces. But God never does that. And I talk to Lopeti and pray with Lopeti. I'm sure I saw Lopeti's tears, and I said, "Lopeti, only the blood of Jesus on the cross. It's not only forgives and forget, but eternal life is yours." And that's where I have the hope. Lopeti rest in the Lord. With this faith, mate māʻoniʻoni. Let me die the death of a righteous. How? Believe in the Lord Jesus Christ and His death on the cross. And the blood wash you and me away. And the voice, that Jesus voice, one of a character in the Bible that I like to speak of when I speak on this subject is Job. And I say, no one that suffer beside the Lord like Job. But he has a testimony that in the Bible that will encourage us all, who answers the inquiries about death. Who asked Job, "Job, ko e hā hono fuoloa hoʻo mate? How long are you going to be there in the grave?" Because the testimony of Job said, "I know my Redeemer liveth. Though this body will be wasted, but that's death, that's grave. But my own eyes, I'll see him. I'll see my Redeemer lives. When he come back, that's the second coming." Job speaking of the resurrection, and I can see. And we ask Job, "How long going to be in the grave. Ko e hā hono fuoloa ʻa hoʻo talamai ʻe Siope vahe 14, heʻikai ke u toe tuʻu kae leva ke mole e ngaahi langi. Fakahā vahe 6, veesi 14. Pea ʻe mole e ngaahi langi ʻo hangē ha tohi ʻoku takai. Pea ko e kau pōpula, tauʻatāina, houʻeiki mo e tuʻi, koloa te nau ui ki he maka, holo mai. Fufū kimautolu mei he fofonga ʻo e tokotaha ʻo e Lami, kuo hokosia e ʻaho fakamanavahē hono houhau. Ko e lea eni ki he hāʻeleʻanga ua mai ʻa e ʻEiki. Talamai ʻe Siope te u tatali kae leva kuo mole e ngaahi langi. Pea hā Siope veesi 14, pehē leva ʻe Siope, te u tatali kae leva ke hoko hoku liliu. Talamai ʻe Paula ʻi he pā fakamui ʻo e talumipite, pea ʻe tuʻu hake ʻa e mate, pea te liliu. Pea ʻai ʻe he mate ni ʻa e taʻefaʻamate. ʻAho ia ʻe hāʻele mai ai e ʻEiki, te u tatali kae leva. Pea pehē leva ʻe Siope veesi 15, vahe tatau pē. Te ne ui, pea te u tali. ʻE ui au ʻe he ʻEiki, pea te u tali. Yes, ē. Pehē leva ʻe Sīsū ʻia Sione vahe 5, veesi 28 mo 29, ʻoua te mou ofo ai, he kuo haʻu ʻa e ʻaho, ʻe fanongo ki hoku leʻo, leʻo ʻo hai? Sīsū. ʻA kinautolu kotoa pē he ngaahi tanuʻanga, kinautolu naʻe fai lelei ki he toetuʻu ʻe monūʻia, kinautolu naʻe fai kovi ki he toetuʻu malaʻia, ua e toetuʻu. Talamai ʻe Siope te u fanongo ki he leʻo hoku, te ne ui au. He ʻaho ko ia, naʻe ui ʻe Sīsū Lāsalosi, tuʻu mai mei faʻitoka. Ko e leʻo pē ia ʻe taha te ne ui e mate mei faʻitoka. ʻA e leʻo ʻo Sīsū. ʻAho ko ē ʻe hāʻele mai ai, ko e lēsoni naʻe lau ʻuluaki Tesalonaika vahe 4. ʻE hāʻele mai e ʻEiki pea pā fakamui e talumipite, pea ko e pekia ʻia Kalaisi ʻe ʻuluaki tuʻu. ʻA kinautolu kuo nau tui, fāmili, kia Sīsū Kalaisi. Pea mo e feilaulau kuo ne fai ʻi Kalevale. Koeʻuhi ke tau hao ai. Talamai, pekia Kalaisi ke totongi ia. Ka ko e moʻui taʻengata meʻaʻofa ʻa e ʻOtua. It's only a gift. ʻOku ʻikai ke ke ngāueʻi. Fai pē ia ʻe he ʻEiki. Pea kuo ne hanga ʻo tokonaki. Naʻe fai e feilaulau. Ko e kolosi ko ē ʻi Kalevale. Pea ko e fakamoʻoni ʻa Fakahā vahe 12 veesi 11. Talamai, ʻo nau ikuna ko e taʻataʻa ʻo e Lami, veesi 11 ia. Pea mo ʻenau fakamoʻoni, ko ʻenau talaloto ia. Naʻe ʻikai ke nau ilifia ki he mate, ke nau mate, ko e lea eni ia ki he kau māʻoniʻoni, Kalisitiane, ʻoku nau muimui kia Sīsū Kalaisi. Ko eni pē ʻa e ʻamanaki, mohe ai ʻa Lōpeti. Ē, Lōpeti, heʻikai ke u pehē ange Lōpeti ʻalu ā, te u pehē pē Lōpeti mohe ā. Kae leva kuo hoko e pongipongi, ʻe pā fakamui mai e talumipite ʻa e ʻOtua. Pea te ne ui Lōpeti. Tuʻu mai. Talamai ko e leʻo ko eni ʻe fanongo ki ai ʻa e tanuʻanga kotoa pē. Taimi lahi fakasio ki he kau talavou, ʻai e ngaahi meʻa heʻenau telinga, ko e iPod ko ē, pe ko e potipoti. Pea te sio, lue honau sino, pea u talaange, ʻai pē mo kiʻi tiuni homou telinga ki he leʻo ʻo Sīsū, he ko e leʻo ia te ne fakafangu koe. Kāingalotu, ko e leʻo ia te ne fakafangu koe. Ko e leʻo ia ʻe fakafangu ʻa Lōpeti mo kinautolu kotoa pē ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. Hanga ʻe Sīsū ʻo ʻomi ʻa e talaʻofa ko eni. Kuo hoko leva ʻa e ʻamanaki fakamonūʻia ko eni ki he Kalisitiane kotoa pē. Kalisitiane kotoa pē. ʻOku ou sio ki he laka maʻa Kalaisi ʻa Tonga. Pea meʻa he Kuini, heʻene fakaʻosi, ʻene meʻa fakaʻosi ʻa e ʻosi ʻa e laka maʻa Kalaisi, ngaahi kau siasi kātoa, kau taki lotu. Pea ne pehē, ko e lava eni e taʻu ʻe 10 ʻa e kamataʻanga ʻa e lotu ko eni, laka maʻa Sīsū. Ko e vīsone ki he taʻu ʻe 10 ka hoko mai. Fanongo lelei mai, fāmili. Ko e vīsone ki he taʻu 10 mai, ʻoku fakaafeʻi ʻa Tonga ke tau kau fakataha he lotu, ke hua hifo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke teuteu ʻa Tonga ke feʻiloaki mo Sīsū heʻene hāʻele ʻanga ua mai. Man, what a vision. Feʻunga mo e Kuini. Lotu ke hua hifo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke teuteu ʻa Tonga ke feʻiloaki pea mo Sīsū heʻene hāʻele ʻanga ua mai. Fāmili, kuo vave ke toe foki mai ʻa Sīsū. Naʻe mahino ki he palōfita, tuku ke u mate māʻoniʻoni, pea tuku ke hoko hoku ikuʻanga. Ko e lotu ē, ke tatau mo e ikuʻanga ʻo e māʻoniʻoni. Ko e ikuʻanga ʻo e māʻoniʻoni, ko nautolu pē toetuʻu ʻa kinautolu. Pea ʻoku pehē ʻe he veesi, ko e pekia ko ia ʻia Kalaisi, te nau ʻuluaki toetuʻu, pea ko kinautolu ʻoku moʻui mo toe. He ʻaho ʻe hāʻele mai e ʻEiki, ʻe toʻo fakataha kinautolu. Ke ʻikai, ko e veesi, pea liliu ʻa kinautolu. ʻO ʻai leva ʻa e sino mate. ʻAi he sino mate ʻa e taʻemate. Ko e toki maʻu he tangata ʻa e taʻemate. Pea te tau ʻalu hake leva ʻo fakafetaulaki ki he ʻEiki ʻi he ʻatā. ʻO ʻalu ki fē? Ki he ʻapi ko ē naʻa ne talaʻofa. Sione vahe 14. Ko u ʻalu ʻo teuteu ha ʻapi maʻamoutolu. Pea te u toe foki mai. Te foki mai ke hā? Ke ʻave tautolu ki he ʻapi ko ē. ʻApi ko ē ʻoku ʻikai ke tuʻu ʻi māmani. Feituʻu ko ē ʻoku ʻi ai ko ē ʻa Sīsū, ko e feituʻu ʻoku ʻi ai e ʻapi. ʻOku hanga ʻe Sīsū ʻo teu. Pea ko ʻene hāʻele mai, haʻu pē ke ʻave kau māʻoniʻoni. ʻA kinautolu kuo nau tui mo foaki ʻenau moʻui kia Sīsū Kalaisi. Ke ʻave kinautolu ki he ʻapi pea mo hēvani, ʻoku hanga ʻe he ʻEiki ʻo tokonaki. Naʻe tā ʻe Lōpeti ʻa e fakamanatu ko eni ʻi he siasi, ʻa e kolosi, he vai papi ʻa e Siasi ʻAhofitu. ʻA e Siasi ʻAhofitu ʻo LA. Ke ʻilo ʻe he kāingalotu, ko Kalevale, ko e folofola ʻa Sīsū, mou ʻalu ki māmani. Malangaʻi hoku ongoongolelei, ko ia ʻe tui mo papitaiso, moʻui. Ko e tui kia Sīsū mo papitaiso. Vela maʻu pē hoku loto, heʻeku fanongo ki he hisitōlia hono tuku ʻa Tonga ki langi. ʻI he ʻuluaki fakataha pea mo ia ke u tau kakapa. Mei tau ʻene tau 42. ʻIkai ko e ʻuhinga au ki he fokotuʻu ʻo ʻAtele. 1939. Tuku ai ʻa Tonga. 18, soli. Tuku ai ʻa Tonga ki langi. Hoku kakai mo kinautolu kotoa pē muimui mai. ʻAho ke foki mai ai ʻa Kalaisi. Teuteu ke feʻiloaki pea mo e ʻEiki. ʻAve ki ai hoʻo moʻui he ʻaho ni. Fakaafeʻi. Kapau ʻosi ʻave, naʻe ʻosi foaki pē ʻe Lōpeti ʻene moʻui heʻene tupu hake eni, ʻe si. Nau tange. Fakafoʻou ʻa Lōpeti. Te ʻave pē kia Sīsū, fakamolemole lahi tōnounou. He ko e kolosi ko ia. Ko e lotu ia ke hanga ʻe he ʻEiki ia ʻo tāpuakiʻi fakataha kitautolu. Ko e lotu ʻa e palōfita. Ka u ka mate, tuku ke u mate māʻoniʻoni. Pea ko hoku ikuʻanga, ke tatau pē pea mo e ikuʻanga ʻo e māʻoniʻoni. ʻĒmeni.